present, Majau Miriti, riitwa riakwa, CEO, Kaguru ATC. Na ara twithacia training na research na kila kitu. Twite ki trade, Waziri Karo. Bwega mukathe governor na deputy governor, mbitagwa Reverend Karo Karewa Kaberia, ndi waziri wa trade, tourism na cooperatives, na chief okwa etawa Mugambi Sunday. Asante. Biashara yote ndio hao. Elimu, education. Ibwega sana ngavana wetu, ategeri na athikiria betu ba Meru, marietwa mbitagwa Doctor Esther Rukunga, ni ni waziri wa ithomo, science, culture na arts. Au ndi na chief okwa, Mister Mwenda. Asante. Sports na youth. Waziri, Your Excellency, ena rutha, kwi no mutumire, lakini twina chief officer. Thank you so much, Your Excellency the Governor, na ategeri na athikiri ba media cietu iria iri aa. Marietwa yakwa mbitagwa Mutuma Kang'ote, Chief Officer wa mantu ya Youth, Sport, Gender and Social Development. Asante. Twina CEO wa MYS, etwa Murangiri, CEO wa vijana. Asante. Asante. Lands, Sarafin. Your Excellency, the Governor, with all protocols observed, amarietwa mbitagwa Sarafin Mutwiri Murungi, Chief Officer wa Lands, Physical Planning, Urban Development and Public Works. Twina Municipal Manager wa Meru, etagwa Gitobu Nkanata. Thank you. Twina inya officer ungi? Twina Officer Director wa Lands, Mister Aaron Muthamia Mbai. Thank you. Asante. Lapsma, Public Service. Hata human resource pia simama.